Tauraoi ngkanne ni butimwaea, ko manga anne ao ngkai e a tuai moa ngkanne rin nako taan mamatenano. N na kanakoa moa ngkanne teuana mairouia kaain te Bonaiti, ao te kuna aio ngkanne e na kauringira riki bwa ti na ongo ana wewete. Bwa e teimatoa ni weteira n taai nako. Man tabetai, ao ti katan nako n aki ongo ana wewete. Ao Atuara e tangirira n aki toki. E ngae bwa ti tannako mairouna, are e bon teimatoa naba n tangirira. Ti mwaninga nako, e teimatoa naba n tangirira. Ti kaitara nakon te bwai are kantaningaia bwa ti riai ni maiuakinna. Ma e bon teimatoa naba ana tangira nakoira. Tera aron ara tangira n te ingabong aei? Antai ae ti tangiria i nanoni maiura? Ao antai ae ti riribaia i nanoni maiura? N na karaki. N te tai teuana I toka n te bus. Ao e a rang kebu te bus. Ao e a bane n tei te aba. A toka naba ataein te King George ao te EBS, ataein mwaane ao ataein aine. Ao a karerena i nanon te bus. Ao a bane n tei bwa e aki reke tekatekaia. Temanna te tei ae uarereke e tuanga te teinimwaane are i etana, "Ngkam kam baeki bwa N na taua." E a rangi n ribwa teuaio ma ana baeki, ao te tei aio e tuanga bwa e na anganna ana baeki. Teuaio e anganna ana baeki. Ao ngke e nangi ruo te teinimwaane aei, e ikawai riki nakon te tei are uarereke arei. Ao e taku ana taeka nakon te tei arei, "N nangi ruo, ko rangi n rarabwa." Ao te tei arei e taraia ao e taku, "Te raoi naba." I tara te tei arei ao I taku, ai raoiroira nanon te tei aei bwa e rangi ni mwawa ana tabo are e tekateka iai, bwa te koraki ti a bane n tobwa i aon te bus bwa ti nanoangaia ataein te reirei. Ao te tei aio e tekateka ao e reke mwawana ngaia are e anaa te baeki are e rangi ni bubura ao n tinebu arei, ao n tobwaia bwa a rawa n ribwa naake a tei iai. Te tei ae uarereke, ao e kaota te tangira nakon ae ikawai riki nakoina. Ao teuare ikawai riki nakoina, ngke e a manga anaa ana baeki, ao e manga anga te bwanaa ni karabwarabwa ae nangi nanorinano nakon te tei aei, "N nangi ruo, ma ko rangi n rarabwa." I nora arei ao I taku bwa ngaia te tei ae uarereke e kona naba ni karaoa ae tamaroa nakon ae ikawai. Ao ae ikawai, ngaia e kona naba ni karaoa naba te taetae ae rangi n tamaroa nakon te tei ae uarereke. Ai raoiroira aron aia tibwatibwa ataei aikai i nanon te ibuobuoki, i nanon tain te ribwanano. Tera ngkoe te ataei ae ko a tia ni karaoia? Iai ae ko a tia ni buokia i nanoni maium bwa tao e aki reke nnena, ao ko katekateka n te tabo are ko na tekateka iai bwa e a kawa bwa e ikawai riki? Eng, ti a maiuakina te tangira n aron Atuara ae tangirira n aki toki. Ao ngaira naba ti na tangiriia raora n ai aron ana tangira Atuara, ti na tangiriia naba n aki toki, ao n aki naba kakaokoroaki bwa antai ae ti na tangiria, ao antai ae ti na riribaia. Ao ara tai ngkai, 17 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ti bon teimatoa naba ngkanne n tiku i nanon te aoa ni mamatennano. Ai are ngkana iai kunam ae ko kan ongoraia i nanon te ingabong aei, ke tao am tia anene ae ko kan ongora nakon bwanaana, ao ti a tauraoi ngkanne ni butimwaeko i nanon te tai aio. Nako kunam bwa ti na katanga ibukim aikai. Ma n te tai aio N na katanga moa ngkanne teuana te kuna mairouia ataein te Pathfinder ao man te aba Papua New Guinea. Ao e taku taekan te kuna aio, ti bane ni weteaki nakon bukina aika kakaokoro. E ngae bwa te tia kuka ngkoe n te mwenga, ke tao te tia tararua te utu ngkoe n te mwenga, ko weteaki naba n te tai aei bwa iai tibwangam ae moan te kakawaki. Raou ae ko ongora n te tai aio, i aon Kiribati ao iai te waaki ae na karaoaki ae te Kiribati for Christ, te bong ibukin Kristo, tataekinan ao kabutan te euangkerio. Ko mena ia n te tai aio, ko weteaki bwa iai bukina ao iai tibwangam ae moan te rangi ni kakawaki. Tai taku bwa e na akea manem bwa tao ko aki reirei. Tibwam ao tibwangam ae rang kakawaki ibukin te Uea are ko na anganaki, moan te rangi ni warakaki ao n tauaki mwina bwa ngaia te tibwanga ae moan te tamaroa ibukin Tamara te Atua. Proclaim. You are the chosen to be saved. In the morning wait, in the morning pray. When you wake up in the morning and think of what you will do, try not to think of the worries, but let your mind think of Him. He's the one with solutions. He's the one with completion. Just believe in the morning. Yeah. You will find your way. In the morning wait, in the morning pray. Just believe in the morning, you will find your day. When you find your day, you will find your way. I saw a man in a hurry. He was looking for his fortune. He didn't pay much attention. Yeah. He just pushed along the way. He then turned and saw an old man. The old man smiled back at him. The old man said to him, "Son, oh yeah, you forget God today. In the morning, wait. In the morning, pray. Just believe in the morning that you will find your day. When you find your day, you will find your way. Hey, hey, so get up in the morning before the break of dawn. Just take some time to kneel down and pray. And you will surely find a way for a better day. Hey, oh, in the morning. In the morning, wake. Oh, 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 yeah. In the morning, pray. Just believe in the morning that you will find your day. And when you find your day, you will find your way. In the morning, wait. In the morning, pray. Just believe in the morning that you will find your day. And when you find your day, you will find your way. In the morning, wait. In the morning, pray. Just believe in the morning that you will find your day. And when you find your day, you will find your way. Te Tarawa Sanitation Project e boboto iaon katomaan rokin auti nakon ana rain te PUB ao katean rooki aika boou nakon itiua kaawan Teinainano. Te kanganga ae noraki bon aki teimatoan buoka ake a roko i abara n aron kainnakotaari. A mwaiti anga ibukin kateimatoaan mwakuri ao itiakin kainnakotaari n aron kabonganaan beeba ake a bon aki katauaki. Maange ao kunnikai a na kona ni karika te bono nakon te kainnakotaari. Te bubuti ao te kaoriori, ti a kaai ni karekebai ni kateimatoa itiakin ao tamaroan ara kainnakotaari. Ao ko bon teimatoa n ongora i rarikin am reirei iaon Hope Radio FM 89, ao rinanon naba mamatakum n te live. Ao aio ngkanne teuana te mamatanano are e kaoti n te tai aio. Ao e kangai taekan te mamatanano aei. N na bubuti te kuna are e kangai, ngkana I taraia anuan maiu ni kabane. Te kuna ibukin mwaneu ae arana Keaitoka Teken. Ao I a kamaura ngkanne te account aio ke ae e mamatanano n tai aei, baike te tii ikai n te tabo ane e koraonira mai iai. N na kauatao riki am taeka ni katekeraoi ao riki te kuna ma taekana are e na riki ngkanne bwa kunam ibukin mwanem ae Keaitoka tii ikai, Keaitoka Teken inanon te ingabong aei. Tekeraoi riki ngkoe ane ko a katekeraoaki n te ingabong aio n te kuna are e na katangaki ibukim. Ao iriana naba ngkanne ma ngkoe te tia katekeraoi n tai aei, te tia mamatanano. Aio kunam are ko a tangiria, au kantaninga bwa e na anga riki ngkanne te kukurei, te marurung ao te korakora inanon tamaroan te ingabong aei. bane. Te nano ae ti teuana, reitakira ma Kristo. Hey, kam na iriiri nanoia ami karo i nanon te Uea. Bwa e riai aei, ko na karinea tamam ma tinam. Bon aei te moan tua ae iai raona ae te taeka n akoi, bwa ko aonga ni kabwaia ao e aonga ni maan tekatekam i aon te aba. Ao ngkami aika taan, kam na tai kauniia natimi, ma kam na kaikawaiia i nanon te kataereaki, n reireiaki, ma te tutuangaki aroia aika riai i matan te Uea. O Iesu, kabwarai kureuna aroarou ni kabane. Reirei, bwa N na maiura te maiu ae raoiroi. Maiu are e na karikirakea tangirau irouia au karo. Te tangira ni koaua are e na reitai ma tariu ao mwaaneu. Maiuia, ni kona n reitaki ma ngkami ma raoraou ni kabane. Te nano ae ti teuana, reitakira ma Kristo. Te nano ae ti teuana, reitakira ma Kristo. Te nano ae ti teuana, reitakira ma Kristo. Ara tai ngkai e ti 26 riki te miniti ao e boraoi te aoa 9 te tairiki. Ti na manga motirawa iai ngkanne man kanoan ara aoa ni mamatenan. Ma ngaia anne, ao n te ingabong aio ti na kamaura n ongora Maria kaain te Teiti, ao kunaia are a na anganira kanga bon te bwanaa ni kauring nakoim ao nakou te tia ongora, bwa n tabetai ao ti a rang katui ara iango n iangoa bwain te maiu aei. Mauringa ae e tia n tuangira te rongorongo n te Baibara bwa n te tai teuana ao e na kamaunaki te aonnaba aei. N te tai teuana ao e na aki tiku n te aonnaba aei. Ao I taku bwa aio te bwai ae ti boni bane ni kakoaua ao n ataia bwa te mate te tia uruana aron te waaki. N tabetai iai ara katei, ara plans ake ti a tia ni katei ao n iangoia bwa a na koro nanoia. Ma te Atua, iai riki ana kainibaire ke ana plan ae moan te tamaroa riki nakon are ti kateia. Ngaia are ngkana iai ara babaire ke tao baika ti katei bwa ara takete, ti na kaira Iesu i nanon ara babaire bwa e na buoki ni kakoroi nanoia. Ngaia are te maiu aio ti na aki kabanei ara tai iai, ma ti na ataia bwaai ni karawa n te aro bwa ti na teimatoa ni kukurei ngkana arona bwa e roko te tai arei, rokon te Uea, ake a tia ni kakaonimaki i nanon te maiu. Tai mwaninga naba ngkana ko mate ao a bon toki n bwaai ni kabane. Ko aki manga tanrikaki ni kakaea riki maium bwa e na manga reke ia. Great is Ao ara tai ngkai e bon tii 90 riki te miniti ao e a bo raoi te aoa 9. Ngaia are N na teimatoa n raoraoniko mai ikai, ngkana arona bwa e tuai naba ngkanne kaoti te mamatenano, ao N na teimatoa ni kakanakoi au anene ake a na kona n riki bwa katamaroan te ingabong aio nakoira ngaira aika ti a bane n uti mwaaka inanon te ingabong aei. Ao n te tai aio N na kanakoa moa ngkanne nakoia ataein te reirei ae 14 n ririki aika a nako. Ao kunaia are e na anganira naba ngkanne kautani matara ngkoe ane tao ko nimatutu naba ngkai n te tai aio, uringa e a kani bo 9. Riki ngkoe te tia mwakuri, au kantaninga bwa ko a ngangarangara ngkai i aon baom ni kakaitaraai, ao N na ataia bwa Hope Radio FM 89 e teimatoa n tabeaianga ibukimi ni kabane taan mwakuri. Ao N na anganga naba ana kaungaunga mai ikai nakoimi bwa kam na bane ni karaoi tibwangami inanon te kekeiaki ao te kokoaua ao riki te baere te customer service arei. Moan te kakawaki butimwaeakin te aomata inanon ae riai. Tabetai ao tao ngkana ti a rangi n unun, e a manga kawa ara customers. Tabetai manga iai customers ae a manga rangi ni kiunun ngaia are tao nakoia a na manga un naba ni kaitarako ngaia are ngkana ko tangiria bwa e na karaoaki ae te kabanea n tamaroa nakoim ngkoe te tia mwakuri, karaoa naba te kabanea n tamaroa nakon am customer. Ao taraan ae iai te mwawa n te tai aio ke, ma e ngae n anne ao N na kanakoa ngkanne teuana kunau. Ao kunau aio e na riki ngkanne bwa kanga te kauring naba nakoira n te ingabong aio ti na tei moa. Ao N anganna, tiaki nanora, ma nanona moa. Ngkana ti anganna bwa nanona moa, ao ane e na kairira nakon te kawai ae te kabanea n tamaroa. Ma ngkana ti taua bwa nanora moa, ao ngkanne e na iai te kanganga ae na kona n riki inanon ara babaire, ke tao are bon oin nanora. Ko na riki bwa te bwai ae rang ni mate nanou iai. Ko tuangai bwa N na angangai ni kabane. Ao ai bon tii 9 riki te miniti ao boraoi te aoa 9. Aio teuana ngkanne mairouia kaain te One in Christ Kunai are e na anganira kautan riki matara i rarikin tibwangara ngaira ake ti tiku i nanon te mwenga ao ngaira ake ti nang rin nako i nanon ara aobiti, karinan angira i nanon kaitaraan tibwangara n te ngaina aei. Ti a katikuira Awatara ao ti anganna bwa e na uoti i aon te kaibangaki. Kalvari. Ao ara tai ngkai ai ti 3 raoi te miniti ao e bo raoi te aoa 9. Taraana ae au kabanea ngkanne n rinerine ae kanga nakoimi inanon tamaroan te ingabong aei ao inanon naba ara aoa ni mamatennano. Ma kunau aio ngkanne e na anganira riki ngkanne te kauring bwa ti a bwaka ia n te tai aio. Te kuna ao te rongorongo ae anaaki mai nanon te Baibara e taku taekana bwa anganai tibwangau man am bwai nako. Ao te kuna aio e taku bwa e tabangaki iroura ni kabane ataakin te rongorongo aio bwa te nati are e bakatae. Ngaira ti taku bwa tao ti aki bakatae bwa tao ti tuai anai tibwangara mairouia ara karo, ma e koaua ae ti a tia ni kitana Tamara ao n taonnako n iri nanora ni kukureira n te aonnaba aei. Iai te tai are ti na oki iai ke tao ti a tia n oki, ibukina bwa ti a taonaki n te kainnano ao ti a oki rikaaki. Ngaia are ti na kamaiura ngkanne n ongora ni manewen te anene aei ao ni karaua n iangoia bwa ti a tia n taonnako ke tao ti tuai. Tamau anganai tibwangau man am bwai, bwa N na nako n ira nanou ni kukurei n te maiu aei. I a uringa bwa ngai kukureiu e kaitoki, I a kawa, I a kani mate, N nangi manga okira Tamau. O Tamau, I burei matam. Tai atongai bwa natim ngai, ma atongai bwa am tia mwakuri temanna ngai. O Tamau, I burei matam, tai atongai bwa natim ngai, ma atongai bwa am tia mwakuri temanna ngai. Ai bureu tera ngke I a kaan nako naba, Tamau kabwarai bureu, I aki manga kitaniko. E tauraoi arou, ngkana I tiku iroun Tamau, kukurei e teimatoa, ma bwaiau e kororaoi. O Tamau, I burei matam, tai atongai bwa natim ngai. Ao koaua ti a roko n te tai are ti a manga roko naba ngkanne n tokin ara aoa ni mamatennano inanon te ingabong aei. Ti na manga reitia inanon te aoa 12. Ma n te tai aio ngkanne ao ti na reita nako aron ara uou nakoim inanon ara kaingabong ma ngkoe n te tai aio. Ao n te tai aio n reitan ongoram ngkoe te tia ongora ae ko teimatoa n ongora riki n am rerio. Ti na kamaiura moa ngkanne n ongora iroun Bob Liesel ma kunana are We Are the People. E koaua ngaira te botannaomata, ngaira ana botannaomata te Atua ae moan te ababaki. Tera tibwangara ae ti a tia ni karaoia ibukin Atuara?